Hai nai lamso kapan takok te bukok song chini Japan TV Luku nai tonai rogni bagui hai chingtai kaisa thaibo chung phai sok phaika sawiman kha Khama Moial no abo parang hangke Toksa para hane ching sawiman kha o Toksa para ni Lukurok no tini naithathok khlai bazar o bwsango tongo bazar o bazar gandao no kaisa mondir bo tongo bazar Kalibari mondir tongo o mondir o no tabok naithathok khlai Swachh Bharat Abhijan abo chungmi aprok phunuka tini thik no phai sok khaijak mai gone tini o Toksa para ni Lukurok blai no khasrangoi no saphai khailai tongmani Mangpli nugui mankna sardige burui chala joto no khaijak mai gone tabok o mondir thaibo tanglai tongmani Mangpli nugui mankna mai gone tini tei bising koktong bising ti sawi mankha o Amchai Lukurok tini saphai khaimani porai chung o bwskango hospital tongo or jaga brok fruit haikaba polok rugirok no bagnai hini bising sawi mankha mai kene hodani tei bising sawi mankha hodani 25 bochor kanai hini ne silver jubilee abono nahar mung nahoi ne jomate hodani desh bai tini jaga bo tini moyalo mai ke samung khailai tongmani saphai khailai tongmani akana anuklago nugui mankana yang sagui phunuk bagari Lukurok no samung tang tongmani tei bo nugui mankana yang hodani adong rok phai sok phaijak tini Toksa para bo saphai khaitani bo borok no naikolui khailai tongo hodani borok rok mai kene sawi mankha tei bo o moyal ni engoi Amchai phaijak tei o parani Toksa parani engui sokdri rok phai sok phaijak dal bidal Lukurok phaiwi tini khasrang laibai naithathok laibai saphai abhijan khailai tongmani ni rok nugui mankana tini o Toksa parani sokdri eba o moyal ni Amchai rok bai biching kok sauni sai toknai mai kene choikari naiton Hai nai lamso kapan takok te bukok song sini Japan TV Mangpli nai tonai rokni bangoi hai tini ni din belai ni tongthokmani sal hanai sawi mankha miani simi chung phunugui tongmani Khama Moial bai khopjak chung thik ora tabok hai sok phaijak Toksa para bo chung mi aprobo phunukha je baba gore mission je 25 bochor kanani thangui tongo abo silver jubilee khainani no lamsogui ni tini Khama Moial song miani simi chenlaimani saphai abhijan khlaimani mai kene chung thik chung phai sok phaijak Toksa para bo mai kene Toksa para ni Amchai Lukurok jotono khatung khajani bisingte tini saphai khailaikha bwskangwa nungklogo nugui mankana bazar saphai khaijak tei aro ungklogo tongo mondir bo borok saphai khailaikha mai kene burui chla joto milibuino tini borok saphai khailaimani Mangpli nog nugui mankana tini mai kene khoroksa bai kisa sa kok salainai bobo o parani ne tini temani bangoi saphai khainani nangkha aborokno bono khoktui chung khanalaina ke bai sikang sagra de noni para tama para bo Chini para ke Toksa para ke tama Moial Khama Moial ke tini noni o Moialo eba noni para bo tini joto burui chela milibui temani bangoi nok saphai khainani nangkha chung belai kha media no hambai tei dipor kaham joto tei logi song tongnai tako bukok rok no belai kha hambai dipor jorani bagai chung tini saphai khaimani karon hingkai chini baba goria 25 bochor kamani o jora no chung khatung khajake palailaiei
जों जत बंश लुकुबाय नायथक जागै मोजां जागै दंगानि बागै जों अर नायथक ततके जत जों पालखै याकबाक साखै जों साफाय खायलायखा साफाय खायमानि कारन हंगाय जों परिष्कार परिच्छन्नताके तंगै नायथकै जों रायरंनो गुसगै मुसगै नायथकै तनानि बाथाय जों मा फोरोंलाय जाखा तै तमाहै सासिले आनि अच्छा पारानि न तक्सानि साफाय अभियान खायथानि जों जोंनि पारानि फायमानिखे मतामति सोला बोरै खबै फायखाना 20-30 जना जतन पालखे जों रिहङै नायथक ततके खाफुलायनो जों फायलायखा तमाखै सिनि समाजनो नायथरन बागै काहाम गोरों खेथि सावानि बागै जों नायथक ततके खायलायन बाथाय मा फायलायखा नेक्स्ट वो जों रायखनाय नायथके फोरोङै ति सालायनि बाय जों बरंनो फोरोङानि बाय जों दिनै साफाय अभियान सिनि तक्सा पारा एलाकाव जों मा खायलायखा अच्छा दिनै साफाय बाजाराव सदे खलायजा कना अर कायसदे खायजा बाजाराव बखलायखा 25 बছर खामानि खातंलायै जों ता अर काली मन्दिराव बखलायखा जों तै बिभिन्न जागाराव थांगै खलायनाय हस्पिटालाव खलायनाय स्कुलाव खलायनाय जत जागा जों कुलुगलाय जत ताखौ बुखौ खाय पालखे खलायलायनाय लेके हामबाय बायनो जोंनो लगेरमन बां हामबाय दबा हामबाय खनाबरा ओ पारानि ने खरकसा बाय ब्लायनो नांगुक मनि कौर साइथांका मायकन आनुकलो दाल बिदाल सकद्रि न खबै निने पंचायत सात बाबा गरे मिशन एंगवे चीफ एडिटर रक फाइबो फाइसक फैजाक ब्रने नायकल मा बायनो मायके ब्लाय नायथक लायबै सामं खायलाय तंनि नुकना तै मायकन जों तैबो सरकारि फुनुकनाय तैबो सात संबाय जों कक्सनि साइथक